Restaurasaun independénsia atu ba dala 21, maibé sistema edukasaun iha rai-laran la'o seidauk di'ak. Tuir Diretór Jerál Eskola Sekundária Nobel da Paz, Jeremias de Jesus Pinto, ba jornalista iha Eskola Nobel da Paz Kintal Boot, segunda ne'e katak, iha eskola privadu no ka swasta, profesór barak mak ko'alia ho língua portugés. Maibé eskola públiku piór liu, tanba iha profesór balun to'o agora ko'alia portugés seidauk hatene. Portugés. Maibé até agora, ha'u haree ladún di'ak, aprendizajen ladún di'ak. Pelumenus iha eskola, hanesan privada, eskola swasta, hanesan eskola misaun, pelumenus di'ak uitoan, mas eskola públiku susar de'it. Profesór de'it la hatene portugés, alin sira mak bele avansa ba. Primeiru língua, kualkér língua, portugés prioritáriu ba ita-nia nasaun. Nia haktuir, governu liuhusi Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu, durante Timor-Leste ukun an tinan 21, nunka hateke profesór sira-nia kondisaun. Jacinta Siqueira, STL News. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.